Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Minggu enda, kebaktin i bas gerejanta tetap ilakoken secara online. Rikutken anjuren pemerintah guna memutus mata rantai penyebaren virus corona. E maka iarapken man banta kerina ngawani perpulungen Tuhan, tetap ngelakoken kebaktin Minggu, bage pe perpulungen jabu-jabu i rumahta masing-masing. Momo kerna kebaktin Minggu tanggal 3 Mei 2020, si pulung i bas kebaktin Minggu emkap 175 kalak, janah kolektena buena 1.549.000. Bage pe kerna kebaktin perpulungen jabu-jabu si enggo terdata emkap, sektor Hosana, si pulung 19 kalak, kolektena 95.000. Sektor Nasaret, si pulung 21 kalak, kolektena 115.000. Sektor Judea, si pulung 20 kalak, kolektena 185.000. Bage pe momo kerna program-program i bas gerejanta. Si pertama lebe emkap lowongen penerimaan guru TK Sola Fide. TK Sola Fide Runggun Kandis membutuhkan satu orang guru TK alu syarat-syarat e me: sada, pendidikan minimal tamatan SLTA. Dua, iutamaken tamatan D3, S1 pendidikan. Si peteluken emkap berasal arah jemaat GBKP Runggun Kandis. Masa pendaftaran lamaran iterima mulai 4 Mei seh ku bas awal Juni 2020. Selanjutna kerna aksi GBKP Runggun Kandis tahap sada dalam rangka Paskah 2020, raduken aksi sosial nampati turang seninanta si terkena dampak virus corona enggo ilakoken. Janah i bas aksi sosial enda ilakoken emkap pembagian sembako. E makana siterusken me kari aksi enda ku bas aksi tahap si peduaken, e makana man banta kerina ngawani perpulungen, gelah banci muat bagin i bas aksi sosial enda. Seterusna, momo kerna pengataken bujur. Enggo ialoken pengataken bujur arah turang seninanta keluarga Bapa Seli Sembiring, PJJ sektor Betesda, buena 500.000. Janah pengataken bujur enda tujuanna guna pembangunen jambur GBKP Runggun Kandis. Erkiteken igejapken keluarga kekelengenta enda, tetap keluarga enda ipasu-pasu Tuhan. Bage pe i bas minggu enda, kerna si ertugas i bas pelayanen kebaktin minggu enda, emkap kerna peliturgis, Pertua Nande Sri Beru Ginting, pengkhotbah, Pendeta Natalitna Beru Tarigan, Imam Pertua Bapa Guna, si ermomo ras kolektan Pertua Bapa Abram Barus, janah kata penaruh emkap Diaken Nande Kailani Beru Barus. Bage momo man banta kerina, sekali nari kataken kami mejuah-juah man banta kerina. Sibengketi kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras pebadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe nggejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Sebab kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpemuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem, alu pujin ras pengataken bujur. Mari sipuji gelar Tuhan si ibabai pemandu lagunta. Sibenai kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh. I bas gelar Yesus Kristus, si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kata Kristus si dem alu kebayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu, siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin, ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu rende kita ras ibabai pemandu lagunta. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenndu arah lias atendu. Keleng kel atendu aku, simpar kap ngarundu bangku, lias atendu lanai terbilang, si kupuji Kam tep-tep wari. Ergejap pasu-pasundu i bas kegeluhenku. Rejeki arah dalinku icucurkenndu bangku. Keleng kel atendu aku, simpar kap ngarundu bangku, lias atendu lanai terbilang, si kupuji Kam tep-tep wari. Perpulungen kundul kam kerina. Berita kerna perbahanen Dibata. Andiko seh kal muliana Dibatanta, iaturkenNa doni enda seh maka sikap kal, jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinar seh, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah terang ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Haleluya, haleluya, haleluya. O kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerinana itepandu alu mehuli. Haleluya, haleluya, haleluya. O Kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinarsan, kerina teridah meranda, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. O Tuhan, dosangku namburi matangku guna ngidah kemulianNdu i bas ulina tinepaNdu, e maka la aku ngasup muji Kam. Tuhan enggo mpetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, megati la kugejap, maka aku tinepaNdu mulia mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo mpekena-kena kegeluhenta erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, megati lepak pengertinku, subuk nandangi temanku manusia, bage pe nandangi tinepaNdu si mehuli enda. Lupa aku muji gelarNdu dingen njagai doni enda. O Tuhan, alemi kal dosangku. Marilah siakuken salah ras dosanta man Dibata arah ende-endenta si ibabai pemandu lagunta. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, kita si ngakuken dosanta, nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat." Tersurat i bas Kitab Heber, bindu 10 ayat 16b seh 17, bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Mari dage sipuji Tuhan, i bas dosanta enggo ialemi, ibabai pemandu lagunta. Mari kita ngoge kata Dibata si pemena, si tersurat i bas Kitab Ulangen, bindu 31, ayat 14 seh kari ku ayat 22, ibacaken kami jenda nari. Kitab Ulangen bindu 31 ayat 14 seh 22, bagenda kata Dibata. Perentah Tuhan si perpudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh. Lebuhken Josua, baba ku kemah perjumpan, maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku kemah e. E maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je, i bas binangun embun si pajek ndeher pintun kemah e. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangsaKu, janah ilanggarna perpadanen si Kubahan ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri si nandangi ibengketina e. Adi jadi si e, tentu merawa Aku man bana, Kutadingken ia, e maka kernep ia, melala mara si mesangat jadi man bana, janah maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken Aku Tuhan Dibatana lanai ras ia. E maka la Aku nggit nampati ia i bas paksa si e, erkiteken enggo ibanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban. Genduari suratkenlah enden-enden, ajarken man bangsa Israel, maka enden-enden e jadi saksingKu man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, sue ras si enggo Kupadanken man nini-ninina. I jah banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah me ia, isembahna dibata-dibata si deban, itulakna Aku, ilanggarna perpadanenKu. E maka melala mara jadi man bana, tapi ende-enden tetap iendeken sinusurna, jadi saksi ngelawan ia, sebab genduari pe ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken merekenca man bana, enggo Kueteh perukurenna. I bas wari e ka isuratken Musa ende-enden e, janah iajarkenna man bangsa Israel. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ersada i bas pertoton. Bapa kami si mada kegeluhen kami, isehken kami bujur man bandu, sabap igejapken kami keleng atendu si tetap nemani kegeluhen kami. I bas rumah pertotonndu, bage pe i rumah kami sekalak-sekalak, Bapa. Ate kami nehken kebenaren katandu. Ate kami ndengkehken Kam arah katandu. Pasu-pasu kami, Bapa, gelah banci katandu e jadi pergegeh man kami, e maka Kam si ngerajai pusuh perukuren kami, i bas kami ndengkehken kebenaren kata Tuhan. Pasu-pasu pe kemahenndu, i bas nehken kebenaren katandu, tangkas banci ipeseh man perpulungenndu. Bujur Bapa, terpuji Kam, reh kami erpengendes man bandu, i bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, jumpa ka kita i bas wari enda, i bas kebaktin Minggu, tanggal 10 Mei 2020, terkhusus man bandu kekelengen kami, perpulungen ni Tuhan i bas runggun Kandis enda, bicara gia kita jumpa i bas kebaktinta i rumah-rumah nari, lang kurangi semangatta muji nembah man Tuhanta. Bage pe man bandu kerina kekelengen kami si muat bagin i bas ibadah wari si sendah enda. Kata Dibata si jadi perenungen man banta, iogeken kami i bas Ketangkasen bindu 12 ayat 10 seh 17, bagenda nina Kata Dibata kuogeken man banta kerina. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa, sabap si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata, suari ras berngi enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelaweti ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata e isaksikenna, janah senina-seninanta e la ngkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko, cilaka me doni enda ras lawit, sabap Iblis enggo nusur ku kam. Janah merawa ia sabap ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten si lit i bas ia. Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni. Iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki e. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galak, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun. I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari, kempak diberu e atena enggo pakenca. Tapi isampati doni diberu e, talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras ipetangkas Jesus. Sibar enda Kata Dibata si jadi perenungen man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kita ringan i bas wari enda. Senina ras turang, nyanyian menggambarkan suasana hati. Arah kita rende e banci ieteh kalak uga sangana pusuh perukurenta. Arah ende-endenta ieteh meriah ukurta ntah ceda ateta. I bas suasana virus corona enda, kira-kira kai nge akapndu si cocok kal jadi judul ende-endenta? Pinakit si la teridah, si endeken sastrawan Tarigan, ntah hanya Yesus jawaban hidupku. Enda nyanyian pusuh perukuren situasinta si genduari, la lit jelma la kelsehen. La lit jelma si la ikenai dampak COVID-19. Ekonomi, pendahin, kiniteken, pinakit, kebiaren si labo iidah, tapi mbiar kerina jelma. Senina ras turang, tergantung uga kita ngidah situasi geluhta paksa genduari enda. Sepanjang sejarah, gereja tetap bernyanyi. La pernah gereja kosong dengan pujian. Orang yang bernyanyi senantiasa pikirannya sehat dan sukacitanya akan kelihatan dari orang yang selalu bernyanyi. E maka rende enda adalah ungkapan syukurta i bas penjayamen Tuhan geluhta. Uga kita nggejapken kiniteken man Tuhan. E maka sangat menarik situhuna khotbahta i bas wari Minggu enda. Arah introitus, ogen ras khotbah, kerina menggambarken kerna uga kita rende. Mingguta pe i bas wari Minggu enda e me Kantate, ertina rendelah. Uga banci kita rende muji Tuhan adi situasinta sangana terpuruk. Uga kita banci rende muji Tuhan adi kita pe la man. Uga kita banci rende muji Tuhan adi melala si man kebiarenken pinakit si ngerimrim. Uga kita banci rende muji Tuhan adi binaga pe la lako. Adi ulih juma pe seh murahna. Uga kita banci rende muji Tuhan adi nterem kita ngejapken sangana kita i-PHK i bas pendahinta. Mungkin enda genduari turah jadi penungkunen i bas pusuhta adi ningen rende muji Tuhan. Tapi temanta sendah senina ras turang, Dibata tetap ngkelengi bangsana. Mawen senina ras turang lit perbebenta, lit penakitta, sulit kal kita ngatakenca, ngejapkenca Dibatanta e perkeleng. E maka labo pernah banci sipahami alu logika, alu pikirenta. Uga rancangan Tuhan i bas geluhta. Mungkin adi kita labo banci sipeturah buk i bas takalta. Sada buk pe labo banci sipeturah i bas takalta. Tapi dengan Tuhan, ndabuh sada buk pe i bas takalta nari, ieteh Tuhan kerina. Senina ras turang, i bas wari enda uga kita banci ngidah. Maka ketika Tuhan menutup pintu di sisi kanan, Tuhan akan membuka jendela di sisi kirinya. Tupung Tuhan muat si mehuli i bas kita nari, maka Tuhan akan memberikan yang lebih baik di dalam kehidupan kita. Bagi ogenta sendah, Musa nuruh Josua nulisken ras ngajarken ende-enden si mbaru man Tuhan, gelah banci bangsa Israel e nginget situasina maka pernah ijayam Tuhan geluhna. Perbahanen-perbahanen Dibata e iinget Tuhan, iinget bangsana i bas kegeluhenna, tupung iendekenna ende-enden pujin. E maka rende e me menyaksikan kebaikan Tuhan. Rende e me kesungguhan hati, hati yang fokus pada kebenaran, di dalam kebenaran, menyanyikan dalam kebenaran. Rende situhuna menyempurnakan ibadah alu utuh banci menyentuh hati. Em rende, jadi labo sada-sada kalak jelma si rende menonjolkan suaranya yang merdu itu, tetapi menyatu kerina i bas kita rende i bas peribadahenta. Antara hati, pikiran, perasaan kita, kerina soranta rende memuji Tuhan. Utuh. E maka situhuna dari segi psikologis, rende enda banci membuat seseorang itu insight, healing, sembuh. Arah kita rende. Aku pengalaman i bas ibadah-ibadah meditasi, megati kal lit kalak si pinakiten, dia akan sembuh ketika rende memuji Tuhan i bas pusuh perukuren nari. Pinakit banci malem, sukacita yang disaksikan kemuliaan Tuhan arah kinirsadanta i bas kita nggejapken kemuliaan Tuhan e. E maka bas situasinta genduari enda pe uga kita nggejapken kekelengen Tuhan. E maka nina firman Tuhan wari enda, "Rendelah, gejapken keleng ate Dibata." Mon-mon ndu aku kuperdiateken i bas kita rende e pe, la je ukurta. Gawah-gawah ukurta, la je pusuhta rende. O bagi kalak Karo rusur kita rende, medale-dale, padahal ende-endenna labo bage nge kenca. Kekeken ngikut Yesus. Kami kam banci keke adi bage kita rende. Muji Tuhan. Uga kita mereken semangat. Mon-mon janah rende e pe bas gereja banci ka sambil cikurak. Senang gundari geluhku. Sekai bajundu e 1 meter eda, banci ka sambil cikurak. Uga kita rende dari hati, menyatu. Nyanyian itu harus menyatu dengan hati kita, pusuh perukurenta. E maka enda me si perlu siperubahi. Merhat denga kita rusur rende, bukan nina song leader, sada ayat saja. Uga kita rende muji Tuhan. I bas pusuh perukuren nari, arah temanta sendah Dibata engkelengi bangsana, mari sirespon keleng ate Dibata e alu ende-enden. Bapa, Engkau sungguh baik. E saja pe siulang-ulangi kita akan meresapi, gejapken maka Bapa kita sungguh baik dalam kehidupan kita. Kekelengen Dibata si la ersibar ndai. Uga kita ngejapkenca. E maka senina ras turang, khotbahta i bas wari enda arah ketangkasen lit dua tanda ikataken i bas wari enda. Si pertama e me diberu si ruisken matawari. Si nimai wari nandangi ia pupus. Anak si ipupusna e sekalak si mpermakani kerina bangsa alu ciken besi. Enda merupaken gambaren Jesus reh arah ketubuhen selaku manusia. Gejapken i bas Jesus mengorbanken dirina. Dibata mereken anakNa si tonggal, jadi kahul, jadi ganci, desken penjahat si mereken geluhna man manusia si perdosa. Adi nggit kapndu isalibken, gambaren penyaliban adalah gambaren kalak si jahat. Dibata mereken anakNa e jadi kahul, jadi ganci man manusia si perdosa. E maka arah pengorbanen Jesus enda manusia labo hanya alamat sasaran keleng ate Tuhan, tapi uga kita jadi pelaku-pelaku kekelengen. Jesus tidak pernah tawar-menawar. Jesus tidak pernah merendahkan kualitas hidupndu ras hidupku. Dia tebus kita dengan hidupnya. Endeskenna geluhna erkiteken geluhta. Ula ka siban geluhta jadi gampangen adi kualitas dirinta ndai berharga di mata Tuhan. Tapi melala kita enda enggo pe pengorbanen Jesus i kayu salib ndai, melala kita jadi kalak Kristen, Kristen gampangen, gampang marah, gampang tersinggung, gampang menyerah, gampang putus asa, gampang nadingken Tuhan i bas kerina situasi kegeluhen enda. Hidup kita berharga. Siperjuangken kerina, sipertahanken kegeluhenta karena pengorbanan Jesus, agar hidup kita benar adanya dan punya rasa syukur si ukurta ndai em si respon arah rende muji Tuhan, uga pengkawali Tuhan, anem gia dalam situasinta genduari, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. E maka pengorbanen Jesus enda, adi siidah kehidupan Jesus ernanam. Khotbah-khotbah Yesus adalah khotbahnya yang hidup. Apa yang dikhotbahkannya adalah gambaran hidupnya, pengorbanan, kegeluhen si ernanam. Jadi kegeluhenta enda pe ernanam i bas kita enggo nggejapken keleng ate Dibata. Kita diberkati, mari kita menjadi berkat bagi orang lain. Senina ras turang, mari kita introspeksi diri. Apalah artinya gereja yang kas runggunnya, rekeningnya ratusan juta adi perpulungenta pe la man? Apalah artinya depositota melala, senina turangta pe kelihen di sekitar kita? Uga kita menyaksikan iman kita. Aku pengalamenku i bas masa Covid enda kusaksiken man banta kerina. Keleng ate Dibata si luar biasa. Aku ngidah lit piga-piga si man sampaten. Situhuna bergumul i bas pusuhku. Ih, aku pe gajiku e nari ngenca uang masukku, lanai lit janari pe. Ah, man kai ka man sampaten kalak si deban, bage bas pusuhku. Tapi lalap bas pusuhku la nyaman. Kusampatilah, kusampatilah. E maka kutukur beras piga-piga guni, kubagiken man si membutuhkensa. Senina ras turang, pepagina lit kalak si neleponi aku. "Pendeta, kapan kam ke Medan? Ada kutitipkan bingkisan kasih sama kam. Nanti kalau kam ke Medan, ambil ya, Pendeta," nina. E maka minter kuteleponi si nelepon aku ndai. Perban aku hanya di WA-nya. Sampai teriluh aku. Sebab kai si kugejapken? Aku memberi dalam kekuranganku, tetapi ada yang disentuh Yesus hidupnya untuk memberi bingkisan kasih sama aku. La aku mbiar kekurangen e kusimpulken bas diriku, erkiteken orang-orang yang di sekelewetku perlu man sampaten. Mungkin si kubereken ndai tidak seberapa dibanding dengan bingkisan kasih si nibereken kekelengenta ndai. Tapi senina ras turang, enda jadi kesaksian iman di dalam kita ernanam man kalak si deban. Me e kin nanamna kegeluhenta enda erkiniteken man Tuhan. I bas masa situasi si genduari enda, uga geluhta enda ernanam. Si man sampaten si paksa genduari enda nge perlu kal tersampat kegeluhenta. Senina-senina ras turang, pengenehenen si peduaken ndai i bas ketangkasen enda, lit naga pitu takalna. Ertina i lebe-lebe diberu si mupus ndai minter atena itelenna anak e. Enda gambaren maka Raja Herodes ibunuhna anak-anak di bawah umur 2 tahun ku teruh. Termasuk Jesus pe iakapna mate i bas rencana si nilakukenna e. Senina ras turang, i bas perbeben kiniseran, Yesus tetap ngidah kai si nialami kita. Ibereken Dibata kesempatan, maka Yesus iselamatken arah rencana Raja Herodes. E maka kata Dibata wari enda, uga kita gejapken kekelengen Tuhan. Ula pernah lepas i bas Tuhan nari. Kalak Kristen si si la lit buahna, la ngasup ngataken bujur arah perbahanenna. Dirina ngenca si niukurkenna. Man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i bas situasinta si genduari enda, ngasup denga kita rende ngataken bujur man Tuhan. Karena apa? Tuhan kita hanya sejauh doa. Uga kita ngejapken, kita masih bersyukur, lit denga ibereken Dibata man banta pangan inemen, tapi melala kal orang-orang di sekitar kita. Muat beras 1 kilo e kin iakap la mesera. Kalak Kristen si i bas kegeluhenna lepas i bas Dibata nari, tidak bersekutu dengan Tuhan, tidak akan pernah menghasilkan buah. Adi tane pe dah dua dilepas i bas badanta, kulanta enda nari, dungna mate. Kekristenenta enda pe tanpa berbuah, tanpa hidup dalam Kristus, tidak akan pernah berbuah. Lanai erguna. Melakukan kasih tidak semudah dan seindah mengatakannya. Tapi senina ras turang, mari kita tetap melakukan kasih. Adi sigejapken kuasa Tuhan i bas kegeluhenta, maka pujian yang keluar dari mulut kita, pujin si turah arah penggejapen, rasa aman, rasa syukur kepada Tuhan. E si turah erkiteken penjayamen Tuhan si luar biasa i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka senina ras turang, mari arah minggu Kantate enda. Sedih siakap, meriso pusuhta, rendelah man Tuhan. Hanya di dalam Tuhan kita bisa mengungkapkan perasaan kita. Amun kita bas GBKP enda dandu, i bas formilna ibadah te. Rende ngangkat tangan pe la banci, tepuk pe la banci, adi ibadah formil pe bage. Maka uga kita ngejapken i bas kegeluhenta apa yang terdalam dari hati kita. Penggejapen si gejapken kita, kuasa ras kemulian Tuhan e si luar biasa. Pernah pengalaman kami sanga melayani mbarenda dandu i bas sada runggun. Lit sekalak Morianta asal rende ia angkatna tanna. Pas ibadah Minggu, asal rende angkatna tanna. Lit ka minter si ngeranai, nande si anu ah, lalap angkatna tanna, asal rende, GBKP enda la banci bage. Masuk ku sidang runggun, pernah ndai. GBKP enda me. Rende ngangkat tan pe masuk sidang runggun, lenga ka angkat kaki, yo. E maka nina pernah ndai, "O Pandita si mehamat ras runggun gereja kerina. Aku adi rende kuangkat tanku enda, kusekel kuakap ku Tuhan. E maka ula kal suruhndu aku la ngangkat tan rende," nina. Putus bas sidang runggun ndai banci ngangkat tan. Artina uga kita ngejapken nande ndai merasakan, menikmati, mengalami Yesus dalam hidupnya. Dan dia merasakan ketika dia mengangkat tangan kepada Tuhan, i je gejapkenna Tuhan hadir di dalam hidupnya. Maka senina ras turang, Tuhanta enda, Dibatanta si luar biasa ndai, i je min si gejapken keleng ate Kristus i bas kegeluhenta. Tuhan kita itu luar biasa. Tapi Tuhanta e labo bali bagi pesulap, bagi Corbuzier ntah kuya-kuya. Karena apa? Allah kita itu i bas kegeluhen enda, Dia berkuasa dalam hidup kita. Dia kunci, keymaster Juru Selamatta i bas kegeluhenta, e maka uga kita tetap erpengarapen man Tuhan. Dibata erdolat i bas kerina geluhta. Kuasa Dibata lebih hebat asangken COVID-19. Tuhan la pernah nadingken kita bas geluhta. Tapi maun-maun kita perlu berdiam diri, mendengarkan apa rancangan Tuhan dalam hidup kita. Hati yang gembira adalah obat. E maka senina ras turang, tetaplah kita merasakan rasa syukur kita i bas keterpuruken ekonomi. La lit jelma la mengeluh genduari, ola pernah tundalken Tuhan, perkuat hubungan kita dengan Tuhan, dengan keluarga kita, i bas ibadah-ibadah keluarga kita. Di situ kita saling merangkul, saling terbuka, saling menyayangi sada ras debanna. Industri 4.0, persaingan semakin ketat. Lanai jelma ngenca jadi saingen man banta, tapi robot pe genduari enggo jadi persaingen i bas ndarami pendahin. Robot Sophie yang sudah menjadi warga negara Uni Soviet. Adi nai perang virus hanya bisa kita lihat di film-film, tapi genduari nyata bas geluhta. E maka perlu kita metenget. Kai si kataken pemerintahta, si ikuti e kerina. Stay at home. Ketika kita berada di rumah, si bangun hubungan yang baik dengan keluarga kita. Mungkin selama enda enggo kurang kal hubunganta sada ras si debanna. Nikmati, rasakan, syukuri i bas kerina situasi geluhta dalam sepanjang sejarah gereja, senina ras turang. Langa pernah terjadi gereja kosong. Jumat si Mbelin tidak ada lakon persadan si badia. Paskah la lit i bas gereja jelma, belum pernah ada sejarahnya. Tapi kita sudah mengalami sejarah kehidupan. Uga kita ngejapken maka Dibata la pernah nadingken kita i bas tengah-tengah geluhta. Alami, nikmati, rasakan Tuhan di dalam kehidupan kita. Dia selalu berkarya dalam pergumulan kita, dalam masalah kita, i bas kerina dampar kegeluhenta. Kataken man pusuhndu, maka Tuhan kita itu jauh lebih besar dari persoalanku. Tuhan kita itu jauh lebih besar dari COVID-19. E maka uga kita dimenangkan di dalam ndalani perbeben geluhta tupung paksa enda. Ernalem man Tuhan. Gelah alu bage sigejapken maka tuhu-tuhu si mada geluhta. Tetap sigejapken kekelengen Tuhan anem gia i bas paksa si genduari enda. Kai si banci silakoken? Si mehuli, si ernanam man kalak si deban. Ula ka kita i bas kegeluhenta ketika lit temanta si kena COVID, lanai ka siperdiateken pe, enggo ka mbiar kita ndahisa, mbiar kita mperkuankensa. Senina ras turang, buka hati. Uga kegeluhenta si ernanam, uga kegeluhenta banci sigejapken, maka Tuhan kita jauh lebih besar dari persoalan-persoalan hidup kita. Amin. Mari ras kita ersada i bas pertoton. Bapa, malem ate kami, i bas kami ndengkehken kebenaren KataNdu wari enda. Uga pusuh perukuren kami nggejapken keleng ateNdu, Bapa. E maka ngasup kami rende ngataken bujur man baNdu, arah pusuh perukuren kami si mbegesna. Igejap kami keleng ateNdu tetap simpar i bas geluh kami. Em si erbanca kami tetap rende muji gelarNdu. Anem gia i bas situasi paksa genduari, Bapa, La pernah itadingken Kam kami. Em palasna Bapa maka kami pe tetap nggejapken malem ate kami ernalem man bandu. Bujur Bapa, katandu si enggo idengkehken kami. Gelah katandu e tersuan i bas pusuh kami. La kami mbiar Tuhan erkiteken la pernah itadingken Kam kami. Megegeh kami makeken katandu, ernanam kegeluhen kami, tetap igejapken kami keleng atendu, genduari seh rasa lalap. Malem ate kami Bapa ernalem man bandu. Terpuji Kam arah katandu si nidengkehken kami i bas wari enda. Reh kami erpengendes man bandu, i bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus pematang kegeluhen kami. Amin. Gundari seh kita ku bas pengakun kiniteken, e maka mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta i lebe-lebe Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Perteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari seh kita ku bas persembahen. Genduari sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas man banta guna mereken persembahen nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta ras kita rende, ibabai pemandu lagunta. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahen si nggeluh, e persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena ateNa. Gundari seh kita pertoton persembahen ras siapakta ras kita ertoto. O Jahwe, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi ipuji, isembah, ipebadiaken kami gelarNdu, Tuhan. Igejapken kami lias ras pengkawaliNdu kegeluhen kami, seh maka mejuah-juah kami kerina. Aminna gia situasi Corona ntah pe COVID-19 enda si sangana melanglang buana i bas doni enda, Tuhan. Tapi igejapken kami denga perkuah ateNdu nemani kegeluhen kami. E maka tetap kami ngataken bujur i bas kegeluhen kami man baNdu, Bapa. Ertoto pe kami man baNdu, Tuhan, kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Ipasu-pasuNdu, janah alokenNdu persembahen enda, Tuhan, gelah banci pe ipakeken gerejaNdu guna pebelangken beritaNdu si meriah saja. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami man baNdu, Tuhan, kerna kerina jemaat GBKP, khususna Runggun Kandis enda. Amin gia erbage-bage dampar kegeluhen kami, Tuhan, tapi kami tetap ngelakoken kebaktin i jabu kami masing-masing, Bapa. Enda pe, Tuhan, ipasu-pasuNdu kami kerina, gelah i bas wari si reh warina kami tetap megegeh ngaloken kai si ateNdu isehkenNdu man kami. E maka, Tuhan, erpengendes kami man baNdu, kerina ngawani perpulungenNdu se-Runggun Kandis enda. Kam, Tuhan, si masu-masu kami, si mereken kesehaten, si mereken rejeki man kami, gelah malem pe ate kami, Tuhan, erdibataken Kam saja. Bage pe, Tuhan, ertoto kami man baNdu kerna keluarga Bapa Seli Sembiring i sektor Betesda, si enggo nehken persembahenna erkiteken keluarga lit i bas mejuah-juah. Tuhan, tetap Kam si masu-masu keluarga Bapa Seli Sembiring enda, gelah i teruh perkuah ateNdu malem atena ngendesken dirina katawari paksa pe kempak Kam saja. Iendesken kami keluarga Bapa Seli Sembiring enda ku bas tan Tuhan saja. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami man baNdu, Tuhan, kerna jemaatNdu si berulang tahun i bas minggu enda, i bas tanggal 10 seh tanggal 16 Mei 2020, emkap si tergelar anak kekelengen kami Dela Beru Surbakti, diaken kami Nande Peni Beru Purba, Misael Surbakti, Meiprina Beru Tarigan, Hendrik Silalahi, Pertua Nande Seri Beru Ginting Munte, Pertua Bapa Guna Bangun, Nande Peri Beru Sebayang. Tuhan, kerina anak-anakNdu enda iendesken kami ku bas tan Tuhan saja, i bas pertambahen usiana, Tuhan, gelah tambah pe tetap kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenna, janah pe tambah kinitekenna i bas pusuh peratenna, ipujina, isembahna Kam pe, Tuhan. Bage pe, Tuhan, Kam jujurken rejeki si simpar ku tengah-tengah kegeluhenna pribadi lepas pribadi, alu bage, Tuhan, malem pe atena kerina ngerembakken diri kempak Kam saja. Kerna anak-anakNdu si ulang tahun enda, endesken kami ku bas tan Tuhan saja. Bage pe, Tuhan, ertoto kami man baNdu kerna bangsa ras negara kami enda, situasi kami kerna virus COVID enda, Bapa, Kam si tetap si mperdiateken kegeluhen jemaatNdu, Tuhan. Tetap iberekenNdu kesehaten man kami kerinana, bage pe man pemimpin kami, Presiden kami Joko Widodo, Tuhan. Kam pe tetap si ngarak-ngarak kegeluhenna, bage pe ras jabuna, gelah banci pe negara kami enda ibabana ku dalan si mehuli bagi si ngena ateNdu saja. Bage pe, Tuhan, pemimpin tah pe pejabat si dari tertinggi seh pe ku RT RW, Enda pe Tuhan, endesken kami ku bas tan Tuhan, gelah ia pe kerina erkemalangen man bandu saja, takut akan Tuhan, gelah ngasup pe ia ngelakoken si mehuli man warga kerina i bas Indonesia enda. Melala denga si arusna ipindoken kami man bandu Tuhan, kerna pertua diaken, pendeta kami, bage pe pikaris kami, Nora Naras, enda pe iendesken kami ku bas tan Tuhan, gelah Tuhan tetap si masu-masu kegeluhen kami kerinana, gelah malem pe ate kami erdibataken Kam saja. Tuhan, melala denga si arus pindoken kami man bandu. Tapi ieteh kami sope lenga kami mindo pe, enggo leben isikapkenndu kai akapndu pantas iberekenndu man kami, janah pengasupndu Tuhan, kami ngaloken pemerendu enda. Endam pertoton kami si la sempurna enda Tuhan, i babo kerina pemindon kami, ampunindu kami i bas salah ras dosa si ban kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasundu. Endam pertoton kami, reh kami ku Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken geluhku man baNdu. Atanken aku tetap ngenanami kiniulinNdu, jenari pakelah aku njagai dingen naksiken ulina bekas tinepaNdu. Sipuji Tuhan, ibabai pemandu lagunta. Mari dage siujungi kebaktinta ras kita mbelasken pertoton Tuhan ninta rage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Seh kita ku bas pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata dingen pakeken geluhta mpekenakenna doni enda. guna mpegegehi kita ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Demi dingen pekena-kena doni enda guna kemulian gelar Bapanta si ni Surga. Dibata tetap ras kita seh ku kedungen jaman. Amin. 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 Mejuah-juah man banta kerina.